Jak kiedyś, że miał 10 lat, przyleciał jak kiedyś ze szkoły i zaraz idę do dziadka, go nam dziadku, wiecie co, a my dzisiaj mieli pierwszą lekcję chemii. Nauczycielka miała 2 szklanki z wodą, do jednej nasuła jakiegoś proszku, zamieszała, wsadziła paluszek i ten paluszek stwort. Dziadek dobrze nie dosłyszał, bo to Jorguś, powtórz to jeszcze raz. Powtórzył jak to dziadkowi, a dziadek na to: Jorguś, ja cię bardzo proszę, przynieś mi choć troszeczkę tego płynu. Dostaniesz 20 złotych, będą leżeć na oknie. Na drugi dzień, jak nigdy wcześniej rano, że wstał, poleciał do szkoły, podkradł się do kancelarii, ulał tego płynu, po południu dziadkowi dał, dziadek elegancko wieczór zużył, na następny dzień i patrzy na te okno, zamiast 20 leży 100. Wziąć, nie wziąć, ale skoro dziadek dał, pieniądze będą leżeć, wziął jak ta stuwa, po południu zaś się spotykamy i go temu dziadkowi: wiecie co, dziadku, tam nie było 20 złotych i no 100, a dziadek go do: Jorguś, cicho być. Reszta było od babki. Matka w kuchni do synka go do: synek, pij mleko, urośniesz, inne dzieci piją. No to jest zdrowe takie mleko pić. A synek: nic. Za chwilę przyszedł ojciec, poszeptał temu synkowi coś do ucha. Ten zaraz wziął, 1 szklanka wypił, zaraz nalał, drugą wypił. I ta baba zdziwiona. A coś mu to powiedział? No, ja mu powiedział, że jak nie będzie pił mleka, to mu ptoszek nie urośnie. Kurde, baba się wkurzyła, łapła tako ściera i kurde tego chopa bez pysk. Takie rzeczy synkowi opowiadać, świńskie? Poszła, za chwilę się wróciła i tą samą szmatą zaś go zdzieliła jeszcze raz w ten pysk. A to teraz za co? To za to, że jak żeś był mały, żeś mleka nie pił. Przyszła tako starsza babka do spowiedzi i wszystkie grzechy powiedziała, ale jednego nie. Ksiądz ją odklupał, patrzy się, ale babka tam nadal klęczy. Go do: babko, wiecie co, ale to już jest koniec spowiedzi. A babka go do: wiecie, księżoszku, ale ja jeszcze mam 1 grzech. No to go dejcie ten grzech, widzicie, że cała raja do spowiedzi z kuliwostwa się ani do rana nie wyspowiadają. Ja, wiecie, księżoszku, ale mi jest ganiba ten grzech powiedzieć. Babko, go dejcie grzech, przecież wiecie, że ja mam tajemnica spowiedzi, nikomu nic nie powiem ino swojej kucharce. Wiecie, księżoszku, jak była wojna, to ja u siebie chowała Żyda. Babko, przeca to jest akt miłosierdzia, a nie żaden grzech. Ja, wiecie, księżoszku, ale i od niego pobierała takie wynagrodzenie w postaci $2 dziennie. Jakoś se musieli ludzie w tamtych czasach pomagać, go do ksiądz. Ja, wiecie, księżoszku, ale ja mu dopiero wczoraj powiedziała, że jest koniec wojny. Przyszła tako elegancko pani do sklepu zoologicznego. Rozgląda się, patrzy się, a tam tako fajno papuga. Ale patrzy się, a ona ino 50 złotych kosztuje. Pyta się tej sprzedawczyni: pani, tako fajno papuga ino tyle kosztuje? Ja, bo ona była wcześniej w burdelu i ona ma taki zwyczaj, takie niecenzuralne słowa gadać. Co mi tam przeszkadza, wzięła, kupiła papuga, wystawię ją w chałupie. Papuga rozejrzała się, patrzy się: o, nowy burdel, o, nowy burdel pani. Za chwilę przyszły od niej córki: o, nowe panienki. Ale po jakimś czasie przyszedł hop do domu i już z daleka: cześć, Rysiek. Przyszła baba do ginekologa, włazi do tego gabinetu, patrzy się, tam 2 takich facetów w kitlach białych. Dzień dobry, dzień dobry. Mam się rozebrać? Proszę bardzo. Ta się blykła. Mam włazić na kozioł? Proszę bardzo. Wlazła na ten kozioł, dźwiga te nogi. Mogą panowie obejrzeć, co tu jest, co tu mi jest. No, jeden pooglądał, drugi pooglądał. Baba się pyta: no co mi jest? My nie wiemy, my tu ino malujemy, doktor będzie jutro.